Run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check, one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Woo! Pump it louder so the crowd want move, like, oh, check, oh. Don't want, we want, woo, woo, woo. Suut Aappalaartoq isiginnaarpat? Unnummut ilaatigut makkua takusinnaavatit. Terlinganiit filmiliat angut qallunaanut nipilersortartunut nersornaasiinermut piukkunnaqarnini pillugu oqaaseqartoq takussavarput. Aammalu Suffa Alapernaatsoq paasiniassaaq aamma allanik takusassaqarumaarpusi. Aallaqqaasiutigalugu sunagooq sumigooq takulaariartigu. Stina, suuteqarpit, sunagooq sumigooq? Ullumikkut makku pillugit takusaqassaasi ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat Arctic Winter Games, Nuummi apuummik ilusilersuineq, kiisalu Qaanaami Qaqortumilu inuusuttut sulerisarnersut aamma takusaqalaarumaarpusi. Ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat pivoq februaarip 21-ani. Ulloq taanna malunnartinniarlugu Aasileriffiup Katuami aaqqissuivoq assigiinngitsunit peqataaffigineqartumik ilaatigut oqaatsinik atorlugit saqqummiisoqarluni, erinarsortoqarluni, isummersortoqarluni, oqalugiartoqarluni nipilersortoqarlunilu. Ullormut tassunga atatillugu inuusuttut namminneq piumassusertik aallaavigalugu spørgeskemaliorsimapput paasiniarlugu ullutsinni inuusuttut akornanni kalaallit oqaasiinik qanoq atuinersut. Siunertarineqarluni misissuinerup inernera aallaavigalugu oqallittoqarnissaa. Spørgeskemat taakku Ilulissani Aasianni Sisimiunilu atuartunit ilinniartunillu 42-nit akineqarsimapput, illoqarfinni allanit akissutit pissarsiarineqarippata inerneri soqutiginnittunit ICYC aqqutigalugu pissarsiarineqarsinnaajumaarput. Misissuineq taanna aallaavigalugu inernerugallartoq tassaavoq inuusuttut allakkaangamik kalaallisut allakkusunnerusartut atuassagaangamillu qallunaatut atuarnerusartut. Illimmi oqaatsit suut atornerusarpigit, oqaatsillu pillugit qanoq isumaqarpit? Aqagu marsip tallimaani Arctic Winter Games ammaanersiussaaq Kenai Peninsula Alaskami. Timersortartut kulturimullu tunngasunik takutitsisussat 2100 missaanniittut peqataassapput. Kalaallit Nunaanninngaanniillu 170 peqataassallutik. Takulaariartigu kingullermik Arctic Winter Games 2004-mi kalaallit qanoq angusaqarsimanersut. 13-inik kuultinnassimapput, sølvit 16-it, bronzillu 19-it, katillugillu 48-nik ujaminnassimapput. Unammisut malinnaaffigerusukkussigit nittartakkamut tassunga alakkarsinnaavasi w.awg2006.org. Kalaallit angusaqarluarisi, tapersersorpatsigit. Nuummi apuummik ilusilersuilluni unammisoqassamaarpoq marsip 17-ianni 20-ata tungaanut. Ilusilersuinermi peqataasussat holdimi ataatsimi amerlanerpaamik sisamaasinnaapput, apusiassat angissusai tassaapput 3 gange 3 gange 3 meterit. Apuummik ilusilersuinermi ilutsit atorneqartartut kalaallit oqaluttuaatitoqaanniit isumassarsiarineqakkajuttarput ilaalli ilisarnaatsuliani. Ulloq kingulleq ajugaasut akissarsissapput peqataasullu tamarmik festissallutik. Annertunerusumik paasisaqarusuttut paasissutissanik Nuuk Tourismimut imaluunniit nittartakkat w.snow.gl-imut aallersinnaapput. Neriuppugut peqataasut nuannersumik misigisaqarumaartut ukutullu paanertalimmik kinguneqanngitsumik. Qaanaami Qaqortumilu inuusuttut sulerisarnersut paasiniaaffigilaariartigit. Haluu Aleqatsiaq. Haluu. Haluu. Aperiniarlutinuna, Qaanaami inuusuttut sulerisarpat? Klubbimi eqqaartartut inuuttuaqqat amerlagigut taava, umiallu assigiinngitsornartarai klubbimi. Taava, ilai aatsaat timersortorullugit amerlagivaat inuuttuaqqat, tamaani timersortarfik atorluartaraat. Soorlu suut? Håndboldernerit, arrarnerit, basketballi, taava badmintonit, taekwondo ilaatigut. Taava klubbeqarpisi? Ja, klubbeqarpugut. Taava sulerisarpat? Ulluinnarni nalinginnaasumik ammertarai bordtennis, arraaqqat, taavalu computerinik spillit, taava spilliinnarlu fjernsynikkut. Taavattaaq billiardeqartarpoq. Qitittarfeqarpisi? Ii, taakkua pingasunngornikkut arfininngornikkut qiteqartartut. Taava assigiinngitsunik taanna sammeqartartut klubbimi unnuinnarni. Aleqatsiaq qujanaq, qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit. Silu qujanartoq. Nivi Egede Lund, hallo. Hallo. Qaqortumi inuusuttut sulerisarpat? Maannakkut tassa inuusuttut assigiinngitsorujussuarnik imaattarput. Suliassaqartinneqartarpoq. Nammineq aamma piumassuseqarani annermik angusaqarsinnaapput. Soorlu maannakkut klubbi, inuusuttut meeqqat sukkisarasaqartarfiat. Arfinilinninngaanniit 21 ukiulinnut assigiinngitsunik sammisaqartitsisarput. Ualikkut pinnguaatersortitsisariarami, unnukkut tapartitsissutit, ilaannikkut filmertitsisariarami. Taamatut klubbi assigiinngitsunik aaqqissuisarpoq. GU aamma sammisassaqartitsiniartukuluupput imaat. Angalaarnissaminnik oorinik katersiniarnerminnik atortukuluugaat. Soorlu maannakkut qanittukkut aallartippaa imaat, sammisassaqartitsillutik unnukkut tapartitsillutik nammineq taakani atuartut nipilersorlutik. Akiginiaallutik taamatut pisaqattaarput. Taava aamma imaat meeqqanik ulloqartitsisarput ukiumut ataasiaq. Siornaakkut aallartinnikuuvoq taanna ingerlatilernikuuaa. GU-mi atuartunut aamma nammineerluni tassami sammisassaqartitsisarput GU-mi nammineq atuartunut. Soorlu siseraateqarpoq, computeri, nipilersorneq taakani ingerlanneqartorujussuuvoq, nuannarineqartukuluuvoq. Nivi, qujanaq, qujanaq apersorsinnaagakkit. Ja, ilissilu. Stinamut qujanaq. Kulaartigi. Hallo. Kaasarfitsik takula. Sunaana? Sunaana suna? Uangaanngilaq. Suuna? Suuna una tillikkakku? Uumamani taamaaliorpugumiga. Ilumoorpa? Ilumut taamaaliorpunga. Nej, taamaattoqarsinnaanngilaq, maani tillinniartoqartussaanngilaq. Taamaaliorpunga taassuma uatit. Uuma taamaasioqqarumatit? Aappi. Okay. Nej. Qulaanut allaffimmi ilagisariaqassagassi marluullusi. Maanna ilagilaarsia marluullusi. Tigussaatigut maani. Ajoraluartumik tillinniartutut politiinut tunniuttariaqassagatsigit. Uumaana taamaaliorpugumiga. Politiit sianerfigilaarlugit taava tassa tamaanngaarlugit taava paasisarput susoqarsimanersoq. Soormi aamma una tillikkit? Uumaana tigorpunga. Ugguuna tassa. Sorlagini filmiliaraatsi. Tumatsillu. Kaisumaqa. Suufa paluttuminngaanniit. Taava filmiliaraatsigit. Takoreerpagut inuit terlinganiit filmiliat. Don't want we want woo woo want. Anna Maja, Danish Music Awardsertoqaqqilerpunga aasiit. Aappi, tassa qallunaat aasiit nipilersortartut nersornialeqaat. Qaqugu taavaana? Ja, tassa aallakaatinneqassaaq marsip 11-ani. Tassa sapaatip akunnera qaangiuppat takutinneqassaaq. Ja, taava eqqaalaarsinnaavarput ukiut marluk matuma siorna Julia Berthelsen aamma tassani Danish Music Awardsimi nersornaatinnik pingasunik pinikuummat. Taakkunannga ataaseq massakkut Angup piukkunneqarfia pinikuuaa. Massakkullu nipilersullaqqinnerpaaq erinarsullaqqinnerpaarlu takulaariartigut kina ajugaanersoq. Pissanganaq. Anna Maria Ottosen! Siullermik qujaffigerusuppakka. Akinngutinnguaq. Ilaquttakkalu. Hallo. Sweet. Aatsaannguaq ajugaagama. Sumi? Erinarsullaqqinnerpaat nipilersullaqqinnerpaatullu. Erinarsorsinnaallutillu nipilersorsinnaavagut. Ilumoortumik saalaariarta. Tassa angut Danish Music Awardsinut piukkunneqartunut ilaanikuuvoq. Oqaluunnikuuarpullu. Ja, taava angut aperineqarami Danish Music Awardsimut piukkunneqarnini pillugu qanoq misigisimaneranik imatut akivoq. Siulleq eqqarsaatigalugu tassa nuannersorujussuuvoq, tulluusimaartorujussuuvoq. Tuppalleqaanga aamma, paasigakku soorlu. Tassa nunatsinninngaanneerluni saqqummersitarinikuusarput kiisami soorlu akuerineqartoq Danmarkimi. Tamakku tusaamasarsuit akornanni ilanngunneq taanna neqissuseqarneq nuannertorujussuuvoq. Tassa paasiinnarpara tassa sapinngitsunik, piginnaaneqartunik, akuerineqartunik. Tassa taanna nuannertorujussuuvoq. Tassa torrattorujussuuvoq. Tulluusimaarneqarpoq. Neriunniarpit angut nersornaasserneqassasoq? Massakkut suna takulerparput? Maannakkut nunatsinni inuusuttut nuuteeqqat saqqummersitaanni tunineqarnerpaat pingasut paasilaariartigu kikkuunersut. Maannakkut Atlantic Musicip silataaniippugut. Suffa Alapernaatsip paasiniassavaa nunatsinni inuusuttut nuuteeraliaat sorliit pingasut tunisaanerpaanersut. Paasinialaariartigu. Baby. Baby. Qarsoq Greatest Volume 2, taanna 2005-imi aamma decembarimi saqqummersoq, 1800 missaani tunisereerpoq massakkut. Baby. Stine Jacobsen, Ninittaallaq, taanna decembarimi saqqummerpoq maannakkumut 1900 tikillugit tunisereerpoq. Baby, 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 baby. Itsitut Tupaarnaq, illit 2003-mi saqqummersoq massakkut tunisaanerpaajugallarpoq. Aatsaaginnaq tunisaanerpaat pingasut takusasi musikvideotai DVD-nngorlugit decembarimi 2005-imi saqqummersinneqarnikuupput, maannamullu 1900 sinnerlugit tunineqareersimalluni. DVD-lu ateqarpoq Appiguk. Aammalu kalaallit nipilersortartut allat musikvideoliaannik imaqarpoq. Tulliani Suffa aappalaartumi Suffa Alapernaakkumaarpoq, oqarasuaatit angallattakkat pillugit. Maannakkut Igasunik takulaariarta. TV-mi inuusuttut igaffiat sulerilerpammita? Suliussappammita ilaa? Tikilluaritsi. TV-mi inuusuttut igaffianni Pipaluk ullumi suliussuugut? Spaghettiliulerpugut imaattoq neqitaqanngitsunik. Qaammanaalernerani arlaatigut ilaa neqineq akissaqanngikkuit. Spaghettiliorsinnaavutit mamartupilussuaq. Akikitsunnguaq. Siullermik Hvidløgit atussavagut. Pingasut tallimalluunniit apeqqutaavoq illit nammineq qanoq annertutigisumik Hvidløgit talerusinnarlugit. Uagut pingasut utussuakka. Uku kanginerulaartut atorneqarput. Taava taakkua kusanartumik mikisuarinngorlugit aggoriarlugit olivenoliamut kissassapput allanillu akorlugit. Ja, taava uanga persille aggussavakka atussagatsigu. Annertungaatsiartuminngooq persilleqartaramik agguingaatsiassaanga. Extra virgin olivenolie. Ikunga kissariarlugu taava ukua siassapput. Hvidløg. Taava olivenolialilaariarlugu hvidløg. Taava kajortinnissaa utaqqiinissavarput. Aamu illit? Utaqqiisaa uanga spaghetti kissassakka. Soorlu hvidløgitaa naammassilersoq. Ila. Amarunarpasi. Ima. Amaruna. Kalaallit Nunaata imia. Kissariarlugit flødetomatit atussavagut. Kissallugit. Hvidløgssmøriliorniarama. Italiensk brød og det. Sulerisutit una? Hvidløgssmør aalateriga. Massakkut spaghetti ikissavagut. Taava spaghetti kissanneqassapput 9 til 11 minut missaani. Persille. Qalipaatigissagaanni. Assit. Neriuppunga iganeq pillugu paasisaqalaarsimassasatit. Kingullermik taartoq immikkoortoq siulleq takuisiuk? Massakkut taartoq immikkoortoq aappaat kingullerlu takoqisiuk? Kisianni eqqaasitsissutigissavarput meeqqanut minnernut naleqqutinngimmat. Tusaamaneq Saanamigooq niviarsiaq toqoriasaarsimasoq. Tusaamaviuk? Aa, marluliaqatigiit takananiikkami. Taanna niviarsiaq toqunikoq takusimagamiuk tupaqqarpaseruloorlutik isaasiit pillugit. Kisianni taanna marluliaqatigiit ila nalunngilara eqqumiilaartarami. Aa, kaa isumaluunniit. Suu. Ila Aviaja taamani toqummat. Ja. Massakkut inuit oqalulereersimapput. Qanoq? Tarnimik tigutissimanerarlugu. Taamaattumik ingasaat toqusunut ilumut ataqqinninngi. Ee, aajuku malluni toqukasattoq. Ee, narrujuummi. Maani susoq? Hallo. Hallo. Ee, kiamita una miloriukka? Inummik takusaqanngilassi qamunga isertumik? Takusaqaanga. Kisimiissorivugut. Aninganiitsinni uanga anartarfilialaariarlunga. Ja. Akeqiliuk. Aap. Utaqqiukkit. Ingerlasariaqalissaatit matuleratta. Aa, utaqqisaqarama. Okay. Uanga naammassivunga. Uanga taanna naammassiliippunga, matusarialerniliippunga, uku naammassippaa. Una ajortittoq. Hai. Taamaattoraasiit. Kisianni uanga tassa naammassivunga. Qanoq? Naammassivunga. Ja, naammassivunga. Ja. Sikkersooq. Qamaniippit, Sikkersooq? Sikkersooq. Soorunami atoortuit. Hallo. Ja? Mini. Naammassivit? Anisariaannanngorpugut. Mini. Kaakisama. Stina. Qanian. Naavoq. Ilumut. Ilumut. Ilissi isiginnaartut nammineq filmiliaqarussi takutikkusutassinnik. Uunga taava adressimut nassuussisinnaavusi. Suffa Aappalaartoq, KNR TV, Postbox 1007, 3900 Nuuk. Massakkuminngaanniit Suffa Aappalaartoq aallakaateqqinneqartalissaa sisamanngornikkut. Tulliani aallakaatitseqqissaagut 25. marts. Takoqqikkumaarpugut. Qujanarujussuaq isiginnaaravit. Bye bye. Aqagu marsip tallimaani Arctic Winter Games ammaanersiussaaq. Kenai, ja, Kenai, oho! Kenai Peninsula. All right. Ja. Uunga. Ja. Forfra. Suffa Aappalaartoq KNR-ip, Nivip, Grønlands Radiocenterip Brugsenillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqarpoq.